हम हैं Arakan Rohingya Salvation Army, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Arkanor Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 14 tarík Novembor 2025, cukkubar. Toi yiántu dase aziya beinnar thaim óite dóriyore fottí gurufor mazé, social mediar mazé uggúa añárar cóhidi báiya, cóhidi dase uggúa juwanor dase ekkán fotó loiyore dase fottí gurufor mazé añárar Rohingya ókkole share gorédde dahá zar. Te alhamdulillah, kúcir hotá. Bái báiye dase fura Rohingya koumolla, ar dase Arkanor zobinolla, ar dase din Islam Arkanottú miti giyé de, din Islamore dase abar wafes loutai Arkanor zobinor mazé aníbolla nizor janore kurbani di félaiyé de, fura Arkanor de, Arkanor decitta koumolla buli. Endilla uggúa bahádur Arkan Rohingya Salvation Armyr uggúa bahádur sáñti ibár fotó. Toi íba dase onora ziyán fotó duñror, bái uwá gella háilla Arkanor beinnar thaimor mazé duniyaire dase albeda diyóre, cóhidor tiket loiyóre duniyaittú giyé goi, gella háilla 13 tarík Bormar thaim, beinnar thaimor mazé. Te añárar cóhidi bái uwar nam óiye de Háfez Enayetullah, bafor nam Moloi Ali. Busidongor Attabaing Badega Uzur, ziyán niki añárar cóhidi bái íbar dase fara óiye de Kerenza. Te alhamdulillah, kúcir hotá. Aziya dase bái íbar, añárar cóhidi bái íbar dase Háfez Enayetullah sáfor family ókkol, egana guccí ahale aiyal ókkole dase fohór gorí Rohingya koumor muúntu duáñre bisiyóre hotá hoói faribóu. Ó Rohingya zati ókkol, tuáñra fura Rohingya zatilla, fura Arkanolla buli aziya dase añárar family bútottu zibá Háfez Enayetullah asé, sáf asé, ibáye dase kurbani di duniyaittú albeda loiyóre, jonnotor tigot, cóhidor tigot loiyóre dase duniyaittú giyé goi, en hoiyóre fohóror sáte hoói faribóu. Kiyá? Ítarar hándanottu, Háfez Enayetullah sáfor hándanottu aziya fottí zone fohór gorí faribóu. Allaye ítarar familyre, ahale aiyalore dase sobor ata formuk. Onora fottí zone dua goríba. Beci afsusor hotá mor báiyain. Arkanor juwan ókkol hár zagar mazé, Bangladecor mazé, hár zagar mazé rasta bái háñçile fonno fán. Endilla juwan ókkol Rohingya koumottú. Kintu Arkanor zobinor mazé zoinna honikka toiyar nái. Beggúne entezar gorédde, hode Arkanor hók loibóu, ARSA-ye loibóu, hoóñttu loi hone hoóbo, ítarar hóbor hóbori ki soler, ítara hode Mog bagi mari tari farenné, añára hode Arkanot zai faijjum né. Hoódde hone, ó morot fuainnúne. Ze morot fuainnún niki endilla morot fuain boni giyé goi. Mesal, example onoráre ekkán buzái di, Ruáingga mesal eriya. Uggúa bóle morot fua, morot fua wá de asé hár thaimor mazé maiyafuaindór fúañti táke. Maiyafuaindór fúañti táiti táiti íte endilla morot fua boni giyé goi de, íte morot fuaindór fúañti áñçile ítarattú bála uddúa nolage, íte mani 24 gónta maiyafuaindór fúañti táke de. Gofa hó, gofa cofa, fúañijjagiri gorá, hána fina há, mani uçók boiçók gorá, beggín maiyafuaindór fúañti 24 gónta táke. Ítar háñza, ítar de asé solafira beggín maiyafuaindólla boni giyé goi, kiyá táiti táiti uwá. Te eddin de asé maiyafuaindór sangor fúañti íte de asé boiyóre gofa cofa gorér morot fua íba. Acanokor mazé de asé uggúa háf goillé, dhoóñr halantara háf, añárar decór mazé gólé de, Kuran Uttolor mazé éilla ariya. Te háf fazottó goillé mottor, ítara sangor mazé Beggúne guzoredde, hóde uggúa morotfuaintuwó, uggúa beçaintuwó, morotfuaintuwó, hóde háppa maribólla. E sular mazé hóde utíye dhak maredde zibá maiyafuaindór fúañti hár thaimor mazé táke de híjara boni giyói de asé. Ítiye dhak maredde hóde beçaintuwó, morotfuaintuwó, háppa maribólla. Éçe uggúa maiyafuaye Asim mazé kiyál goijjé. Hóde uçá tui morotfua no né? Tottú morotfua de yían foóra giyó niki? Endilla gairot sára hotá ken hoór? Híjara ókkolé hoóde endilla hotá ken hoór? Tui morotfua baade morotfuaintuwá de hoór. Yá yó mor Arkanor juan ókkol. Onorá morotfuain ne maiyafuain yían onoráre onorá cúndor gorí báfa sinta gorí óre soó sai. Arkanor zominor mazé, ze zominor niki Monno Busidong Rasidongor mazé hás gorí, oinno elakat no. Elaka ínor mazé yar age Mog ókkole de asé engorí niyác dhoóñr gorí félai no fare de hodin endilla zaga. Kessú kessú zagar mazé, elakar mazé Mog hodin hañí uddúa di no fare, théng uddúa di no fare. Age añára ocánti accíl de thaimor mazé. Ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkolor bolbala engorí bari kiyólla zai faijjé. Ruáingar fuain zedún juan asé beggún Bangladecór mazé nuaçe fán óu zaiyóre dái faijjé. Arkanor mazé ze zagat Mog nuaccíl de asé, e zagar mazé aziya Mog bagi ókkol nuaçe fán goríyóre ítarar mastor, ítarar thuor, ítarar de asé kabel kabel elómdar ókkol beggún Mog bagir mazé guli hátiyar dóri Arkanor mazé aiyóre Ruáinga koumor juan mari farer. Ruáinga koumor femili ókkol gaib gorí feler. Ruáinga koumor femili asé de, baki asé de, ínore kemp golaiyóre de asé, niyelto sóilto no der. Honó mikkát haimaitto no der. Hattá ke murum asé de, murumor uddúa de asé, nizor de asé, farattú tuliyóre kemp baniyóre golaiyé. Ruáingare modot goré de tálla buli. Aziya añárar Ruáingar juan ókkolóttu morotfuaindór mordanigi fúrai giyói niki? Arkanor zominor mazé zan de dúne zan diyé tágiyé goi, ar hodún kemor mazé nuaçe fán lak lak kuthi kuthi Ruáingar morotfuain ókkol. Maiyafuain loi, zua kéla loi, tas kéla loi. UNHCR or mazé de asé maiyafuaindóre lagai didi sóori gorá, UN or de asé zimmadaror fúañti buá gorá didi, ítarar kermosari gorá beçire, baade zerfuaindóre, morotfuaindóre beggúne UN or sóori gorá, endilla modarasat zun elóm, dini elóm foijjé de asé, ítara modarasa loi thanathani gorá. Ar zuún niki honókkanor mazé hamot nái de asé, uún beggún rasta rasta boi boi gurun kéla, tas kéla, sokka kéla, baade zeto dóilla bura ara jinis ókkol asé, iín loiyóre de asé bizir mazé fori giyói goi. Arkanor zominor mazé zai zaiyóre Ruáingar juan ókkole zan dedde, halla dedde. Tuáñrattú gairot ekkúra no uçé né? Aziya ze añárar Háfez Enayetullah sáb zibá niki Arkanor zominor mazé fura koumolla zan diyé, cóhid óiye. Elaka yíanot fañsgúa añór de asé morotfuain ki fúraiyé niki? Hoilé mottor hoóde aññí hon hándanor fua sinós né? Añár baf ki accíl hoói faron né? Añára hoilla maincór fuain hoói faron né? Tuáñr dóilla begairot hándanor mazé ar nái edduári. Tuáñrar maa baf, tuáñrar soiddó guccí beggún gairot ola accíl. Hás gorí gúfi óite uor mikká hándan ínoré hoóiddiya. Tuáñrar baf dada soiddó guccí beggún hándan gairot ola hándan accíl. Éttor mazé tuáñrar baf dadar nam hoilé duniyar agagura sintóu. Duniyar agagura ítarar hotáre manitóu, ítararé dhooraitóu, kiyólla endilla gairot ola hándan accíl dé. Gúfi óite uor mikkár juan ókkolóre hoóidde, akseriyot Busidongor attáa bain gúfi óite uor mikká. Gór hain beggún morotfuain, cótkara 95 zon morotfuain. Añár tojuruba mutafek hoóidde onoráre. Te aziya édun de asé morotfuain ói baade, tuáñra ki asóli morotfuain náki híjara ókkol, híjara sang ókkol? Tuáñrar hándanor ekká no zaiyó, tuáñrar hándan soiddó guccí beggún gom accíl, aññí zani. Ziín tuáñrar hándanottu foida óiye dé morotfuain ókkol yá kemor mazé zúrot de asó, Arkanor hóbor dóri boói roiyó, Arkan azad óibolla. Hóde eçe honó sóiyi nái, eçe hóde de asé honó zimmadari nái, hána fina thík nái, iín thík nái. Iín tuáñrar de asé giya gorí dibo niki, hándane gorí dil niki, eçe iín thík óito. Iín tuáñrar hók tuáñrattu lagedde, tuáñrar zomin tuáñrattu lagedde, étolla bóli. Tuáñra zodi tuáñrar hók kolla zaiyóre Arkanor zominot tíyaiyóre tuáñrar gín beggín tuáñra thík no goillé, añára onorar maa baf duniyaittú giyé dé ítara zate aiyóre tuáñrare thík gorí dito né? Mog bagi aziya de asé lamba lamba hátiyar dóri añárar koumoré engorí zulum gorí faredde Arkanor zominor mazé, fura Arkanor mazé. Gairot añárar gín hoçé giyé goi? Bangladecór zominot niki gairot daháidde? Ezzonoré ezzone mara, ezzonoré ezzone fáthafáthi gorá, ebbáiyoré ebbáiye kúnakúni gorá, dhahañti gorá, suíla gorá, bodmaci gorá, beggín iín añára no zanidde. Arkanor zominor mazé ziín baki asé, iínoré hondilla zulúm gorér, gairot eppúra no uçé, gairot ola morotfuain óile Mog bagi, Aduya fúna Mog bagi, Ahatta Mog bagi, zodi añárar maa boinaindóre zodi burai gorí faredde óite gile, añárar maa boinaindór sinar uore uçí faredde óite gile, añárar maa boinaindóre hána no di faredde óite gile, añárar maa boinaindóre góttu niyala bilor moidanor mazé zodi buá gorí faredde óite gile, añárar dóilla begairot morotfuain duniyair mazé tákiyore kiyólla? Aziya hás gorí Busidongor atá bain gufi óite uormikká zun manúic asé, únore kemp golai aijjé de aziya hoto dinor. Tuáñrar egana guccí noó iín. Ítararé zulúm gorédde hondilla gorí. Ítararé loitto soitto denne, faní háito denne, alsat goitto denne, hána fina háito denne, honomikkat hotá hoito denne. Mobail faile guli maribó hoiyé oçal diyé ze, toi ematta tuáñra endilla begairot morotfuain ken moinno, hás gorí Busidongottú gufi óite uormikká morotfuain. Tuáñra ki híjera náki morotfuain? Bafi so. Hozon giyó Arkanor mazé, fura Arkanor mazé jan dibálla? Gufi óite uormikká fañs guáñgoré hoiddé tuáñraré. Hozon zai faijjó Arkanor mazé jan dibálla, haró fua giyó? Gairot ola maincór hándan hoódde, añár baf dada 14 guccí eilla accíl, añárar hándan endilla, añára fólanaré fuain, añára dosonaré fuain, tuáñrar dóilla begairot ar nái. Tuáñrar hándan gom accíl dé. Tuáñrar dóilla begairotor lou sára híjera morotfuain duniyair mazé ar honó Ruáingga koumor mazé ar honó farat, honó elakát uddúa nái. Hás gorí gufi óite uormikká zedún morotfuain asó, tuáñrar dóilla gairot sára morotfuain ar duniyair mazé uddúa nái. Ruáingga zator mazé nái de nái, kintu fura duniyair mazé uddúa nái. Hozon zai faijjó Arkanor mazé jan dibálla? Zibá aziya cóhid óiye, ítattu maa nái, baf nái, ítattu fuain cáin nái, ítattu ekena guccí nái. Fura tuáñra koumolla bóli, zibá Háfez Enayetullah sáb cóhid óiye, íte de asé 9 mac ne 10 mac ziyól háitte, ziyól háñçi baade hozzo bizzo gorí ziyólottú súri nizor thiañ loi, súri baade beçi, fuain, cáin, keén cúndor cúndor, iínor muk no sai, aziya Arkanor zobinor mazé abar giyé goi. Kiyólla giyé de, tuáñrar gulam niki náki tuáñrar gour? Arkanor mazé Ruáingga koumoré, fura Ruáingga koumoré rasta rasta gorí felaiyé de, e Mog zat híba iye íbaré maribálla giyé de, fura Arkanoré azad goríbálla giyé de. E azad goittó zaiyóre aziya de asé fura koumolla de asé jan di felaiyé de, cóhid ói giyé de. Háliya óite mor báiyain, Háfez Enayetullah sáfor hóbor fúniyóre, íbar baháduri, íbar de asé mehénnot, 2016 óite e foijjonto duniya yián baade zodi arekkán aile uddúa furai no faribá, tuáñra íbar histori fúnile, endilla uggúa bahádur sáñti, endilla mehénnoti sáñti, íbare kiyé faiyé de? Ó gufi óite uormikká fañs guáñ asó de namorot ókkol, tuáñrattú hozon, tuáñrar fuain, tuáñrar 14 guccittú hozon di faijjó? Arkanor hók tuwódde. Nosol, añárar zat, añárar hándan eilla eilla hoiyóre fohór goródde, kemor mazé foriyar háñce háñce zur ódde, begairot ókkol. Háilla bínnar fuain, gaa guttoré dhoóñr óiyo, kemor mazé hoto dhoilla gorór. Arkanor mazé hozon zai faijjós, folanar hándan bóli hoiyóre, dosonar hándan bóli hoiyóre, añár baforé zeilla sinto, añár maaré zeilla sinto, añár 14 gucciyoré zeilla sinto. Tuáñraré hone sinibó? Háilla bínna morilé tuáñralla inna lillah fore honikka táibo né? Arkanor hók tuwódde begairot ókkol, tuáñrar fara fañs guáñgottú hozon zai faijjó, Arkanor hók tuwódde? Aziya añárar báiyain cóhid ódde, ítarar zagar mazé hozon zai tíyai faijjó? Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti duáñ bazai duáñ tíyaiyóre ze Mog bagi maijjé únoré maribálla hozon tíyai faijjó? Zibá niki aziya gella háilla Háfez Enayetullah sáb cóhid óiye, íba yiántu 10-15 din age maijjé fañs só zon. Endilla gella háilla cóhid óibar age fañs zon maijjé ezzone. Tar hozon maribó? Tuáñralla kurbani ar keéngorí dito hoódde? Mor zati ókkol, beci afsusor hotá.